En Nueva Jersey existe una ciudad que parece un bosque gigante. Se llama Mahwah. Mahwah tiene más de un 40% de bosques y reservas naturales. Aquí está el Ramapo Valley County Reservation, que tiene más de 4,000 acres de bosques, senderos y lagos. Vivir en Mahwah es literalmente tener el bosque en tu patio y a solo minutos de Nueva York. Si amas caminar, andar en bici y sobre todo respirar aire limpio, Mahwah es tu lugar. Asegúrate de seguirme para más datos curiosos sobre New Jersey y ayudarte a elegir dónde vivir.